Chini misil kintu suru wngya kho. YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! So all politically or economically, in every aspect. This, since we are the people of this area, of this subdivision, we are submitting, we are requesting your kind attention and acknowledgement of the indigenous people's demand for Greater Tripura. And respected sir, I don't think I should go in detail because of, since democracy we have joined India, 15 August. এদিকে চাইও। যদি একটু এদিকে চাইও, হ্যাঁ? Sir, sir. সাধন দা, এদিকে একটু চাইও, হ্যাঁ। Okay, thank you. Tripura Warriors on 23rd August, chini protinidhi dol joto kaitham block ni no tongo. Chwng rally khaima pore SDM ni thani chini one point charter of demand, that is Greater Tipraland no twiwi chwng deputation rokha, SDM sab bai malaikha, rolaikha, bo gosekha, bo higher authority o rohonai, o demand no twiwi tini chini borok rok je o ha o twlwk twlwk komormani, age chwng majority tongmani, tabok komok thangmani, o kok no twiwi no chwng salaikha. That is why the needs of Greater Tipraland, before it was Tipraland, now it's Greater Tipraland. O kok kamani hinkhe chwng chini ha o nangma swk jora chwng chukliya, chini borok rok chwng komok thangkha, boni theke chwng yokmani, boni bagwi no chwng o Greater Tripura. YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tripura.